Tun tudut tutut. Tut tudut tutut tutut. Tut tudut tutut. Yun, binutasan. Tut tudut tutut tutut. Tut tudut tutut. Tut tudut tutut tut. Nakaabang na tutut turut tutut. Tut turut tutut. Wala lang kami isang linggo hanggang Martes ngayon, oh. Martes? Ha? Lunes pa. Kaya tut turut tutut. Malinis na lang. Kuha na lang kami gabi pang uwi. Para sa baboy. Yun na lang. Uwi kami ngayon. Turut tutut tut. Yan, kuya, oh. Daming bunga, oh. Yan, oh. Para may panghalo sa baboy. Makatipid man lang. Kasi mahal sa Maynila. Kaya magturut tutut kami. Yan. Hindi dito lalaki ng toy. Oo. Dapat to babago na yung kwan. Kasi puro bato, eh, no? Hindi, babaguhin na. Mm. Kasi kwan na to, eh. Nakalutang. Nakalutang, eh. Yan na lang, dalawa. Turut tutut. Pinagtaliman. Malinis, no? Pagbalik namin yung mga isang taon, marumi na naman to. Madamo. Taon-taon kami bumabalik rito. Magturut tutut. Tut turut tutut. Tut turut tutut. Abang lang yan. Tapos babaklasin, baka gawin na hagdanan nila, mga kawatan. Ayan. Nakaabang na para supply sa mga bahay. Alright, thank you and God bless. Bye bye. Tut turut tutut.